Hei, mina olen Maria ja mul on hea meel, et oled tulnud vaatama minu vlogi siin Meie Eluilu kanalil. Täna on reede ja see on päev, mil ma tahan pühendada rohkem aega iseendale ja tegeleda vähem tööasjadega. Kui tavaliselt on nõudepesumasina tühjendamine laste hommikune ülesanne, siis täna ma võtsin selle ise kätte ja tegin kiirelt ära. Sügavkülma sahtlid oli vaja ära sulatada, puhtaks pesta, et seal süsteemid natuke rohkem korda saaksid, nii et hommikul ma nad pesin kiirelt ära, kuivatasin ära ja kleepisin ka peale sildid, mis on nendelt puudu, nii et nüüd on süsteem parem, selgem ja kõik on lihtsasti kättesaadav ka teistele. Minu 8-aastane Elli on meie peres siis see laps, kes enamasti esimesena voodist välja saab, riidesse paneb ja ennast päevaks valmis sätib ja seal ta ongi teile lehvitamas ja ootamas oma piima. Seni, kuni lapsed hommikust sõid, printisin ma välja sildid nendele sahtlitele, mis lähevad siis köögi sügavkülma. Ja minu jaoks see sildistamine on lihtsalt ülivajalik, sest et kõik pereliikmed teavad, kus mingi asi asub ja seega süsteem on alati lihtne, loogiline ja ligipääsetav. Köögis oleva sügavkülma süsteem jäi siis selline, et kõige viimane, kitsam sahtel jäi jää jaoks. Hiljem lisasin sinna juurde ka pelmeenide sildi, ehk üks pakk pelmeene oleks alati seal. Siis keskmine sahtel on marjad ja puuviljad ehk smuutimaterjal ja kõige ülemisse tuleb jäätis. Eelmisel õhtul oli lastel ujumistrenn ning nende ülesanne alati pärast ujumist on enda ujumisasjad kuivama panna ja järgmisel hommikul siis ma suunan neid ja tuletan meelde, et nad paneksid uuesti enda ujumiskotid järgmiseks korraks valmis ja seda Elli siin tegigi, sest tema sai enne söönuks ja Erki veel nossis enda avokaadot, mis on üks tema lemmikuid. Nüüd aga lapsed kooli ja siis natukeseks arvuti taha tööd tegema. Kuna täna läheb üles Eesti Naise podcast, kus ma siis sain osaleda, pean ma korraks võtma aja ja vaatama üle ühe artikli, mis siis ka üles läheb Eesti Naise lehele, nii et nüüd ma siis võtan selle hetke ja teen selle kiirelt ära. Leidsin meie postkastist ka uue pere ja kodu numbri ja siin 34. lehel on üks artikkel, kus ka mina sõna võtan, jagan siin enda nippe ja siin on ka pildid meie pere kokkulepetest ja lastetudu-listidest, nii et üliäge on ennast jälle ajakirjas näha. Ja samas mul on siin 2 toodet Dr. Beckmanilt, mida ma sain katsetuseks. Üks on pesumasina puhastusvahend ja teine nõudeka puhastusvahend ja nad on mul siin kontorilaua peal sellepärast, et ma nüüd lähipäevil ära saaks proovida. Ma sain kõige vajalikumad asjad arvutis tehtud ja nagu ma ütlesin, siis reeded on need päevad, kus ma tegelikult ei taha üldse tööd teha. Ma tahaks juba pikemat nädalavahetust ja pakingi enda asjad autosse ka isale mõeldud poti ja sõbrale tagasiviimiseks ühed nõud ning asun teele Pärnu linna, et minna spaasse ja teha ära nii trenn kui natuke nautida ka saunasid ja mullivanni. Trenn koos spaatamisega on tehtud, nii et 2 ühes ja ma läksin täna spaasse sellepärast, et täna on reede ja ma olen otsustanud, et reedeti ei peaks tööd tegema, aga kuigi ma täna teen, siis ma võtsin siiski selle ligi 3 tundi, et lihtsalt minna olla üksinda spaas, nautida ja nüüd lähen kiirelt sõbra juurest läbi, isa juurest läbi, poest läbi ja siis koju, sest mul on veel vaja natukene tööd teha ja siis ma tahan veel ka täna korrastada kodus natukene, aga let's go! Tiirud linnas tehtud, olen tagasi kodus monteerimas Lidli videot ja mul on see armas Sonja seltsiks alati jalge juures.
siin Sonja kõrval maas ja ka siin trepi all on asjad, mis vajasid korrastamist ja kohe pärast enda tööasjadega tegelemist ma võtsingi ette just sealt trepi all olevad asjad, mis olid siis kõik need asjad, mida ma Sahvrist pidin välja vedama, et Ragnar saaks seal remonti hakata tegema. Nüüd on kõik seinad pahteldatud, värvitud, me ostsime uue sügavkülma ja Ragnar pani ka paika kõik riiulid uue süsteemi järgi ning nüüd on vaja kõik need trepi all olevad asjad siia riiulitele ära paigutada. Midagi ma sain nüüd valmis, suht kiirelt panin asjad lihtsalt ära, et saaks trepi alt korda, ma arvan, et need mingid kohad kindlasti muutuvad, aga üldmulje ilmselt jääb samaks. Seal on tühjad purgid, siin on mingid toiduained ja võidised, alkoholivabad joogid, tee, kohv, alkohol, seal on tühjad pudelid ja siis nõud ja selle kraanikausi alasid veel Ragnar võtab ette ja siia ette ma plaan teha kaardin, et mingid asjad ära peita. Ja külmkapi organiseerimist ma kunagi näitan ka teil täpsemalt. Siin juba ka on mingid süsteemid olemas, vaatame, kuidas toimib. Seni, kuni mina korrastasin, tegi Ragnar valmis tervele perele õhtusöögi ja ega me midagi muud rohkemat ei teinudki reede õhtul, et lihtsalt vedelesime, vaatsime telekast enda lemmik seepi ja läksime suhteliselt varakult ikkagi magama. Millalgi, kui Sahver lõplikult valmis saab, teen kindlasti selle kohta eraldi video, et näidata, kus mingi asi täpsemalt asub, kuid tahan sind tänada, et sa vaatasid mu selle vlogi lõpuni ja näeme juba varsti!